Khajani takhuk tai bukhuk song, lamsogo hai hai channel o, Kokborok Mix channel. Tini sokphaikha Khowai Tulasikor, Ronesh bongni nogo subscriber. Ei, o subscriber bai bo text rok khlaikha, bo bai no wngkha o waisa phuru rogo hwnkhe tini sokphaikha. Chini yang to lichi bagan, lichi bagan malailiya ni bagwi aphuru bo bai text khlai laikha, chini yang bo tongo hwnwi sao, hwnkhe phai nai phai mano hwnwi samani bagwi subscriber sokpai laikha bini yang bwkhago Khowai o. Hwnkhe norok bo nong yang tong khe tamo tong phunukna muchung khe sokpainai. Norok bo comment box o comment khlai sai mano, sadi Ronesh hwnkhe. Para khe nini khe para boro abono sasidi. Para to eko Kolabagan kalai, Khowai Kolabagan. Khowai Kolabagan na. Tulasikor twi bo phai mano. Tulasikor gana, Champa rok gana. Champa Hawar bai bo gana, Tulasikor bai bo gana, middle o klai tongkha bongni. Hwnkhe o lichi bagano ta. Bui to phaina, nukna, hwnkhe chwng nukya kho, tini phailaikha. Phai onek hachal hachal jaga ni rok phailai. Phadi hwnkhe berai lai ta. Hwnkhe haino hai amono nong yango tamo tong naijaknai. Tamo tong naijaknai tong, aborokno comment khlai sadi, sokpainai nong yango bo. Hwnkhe belai hachal hwnkhe to lockdown ni bagwi sokpai glak, hai phano lockdown pai rok sokpainai subscriber norok phunukna muchung khe ba nong yangni jaga ba jekuno bagan phano wngkha, waterfall phano wngkha, jes phano wngkha, tong khe sahordi, nong yango bo phaiya. Belai hachal hwnkhe to lockdown pai rok sokpainai, gana hwnkhe sahordi, iko Khowai o sokpaikha tabuk Tulasikor, Ronesh songni area o. Khowai bwkha. Hwnkhe bo tabuk berai rwi chwngno phunugwi tongo. Chwng bo jaga aswk sai manya kho ba. First time sokpaima ba. Nanglai wngkha ta. Hwnkhe tabuk obo kisisa beraiwi chai thanglai sinai hai ta. Hwnkhe subscriber omtwi hai rok khe malai laiwi wngkulai khe tongthokma hai le wngo sina. Kha srango tongthogo. Hwnkhe norok bo nong yang manwi jaga rok phunukna muchung khe sadi comment box o. Phaiyano belai hachal lockdown, belai hachal wngwi tongkhe lockdown pai phano phaiyano. Hai phano gana hwnkhe wng lockdown jora o no visit khlai painai. Ang tei singnai. Hwnkhe somoi rwi manliya ni bagwi nakar di. Hai ta. Somoi khe tong khe tongma ha. Bobo busy ni bagwi alka jaga thangna naima ba. Ma thangsinai hwnkhe chwng tei kisa gurugwi thanglai sinai hwnkhe bono belai khe hambai. Video ni through bo ma sao, bini yang para o phaiwi bo chwngno jaga phunukha, hwnkhe kha srango omtwi subscriber rok bera bong yang ba janjani para rogo phaiwi ma naikhe to kha srango no. Norok bo sadi, biyango nong yang rogo phaijaknai tong hwnkhe phainai. Hwnkhe nono belai khe hambai Noresh, Ronesh. Bo busy ni bagwi alka jaga ma thangsinai, hwnkhe chwng khe gurugwi chai thangsinai hai ta. Do hambai do, hwnkhe malaiyano. Norok phaidi, phai oro nai phaidi. Chini area ya hai phano. Obo chini area ya. Chwng oro tok sokphaijak Khowai. Khowai Tulasikor area o ta, lechu bagan, kola bagan, kola bagan. Khowai Tulasikor, kola bagan no. Chwng oro sokphaijak lechu bagano. Chwng to norok saimano chwng boroni. Chwng oro onek hachal sokphaijak. Norok jotono phai nai phaidi oro, belai kheno kaham. Bwthai bo kwbangma. Bwthai le thaio na. Bwthai ekdom chwrai chwrai kaham kaham. Iko yang tei mar khe chai tongkha. Toma khe belai kheno thokya bo. Chini yang dula kwbar khe musu man thokya. Khe kwrwi khe. Abo phone thaisa phone kwraijak kwrwi. Aswk khe man thokya. Khe yang khe kumun se kwraijak. Cha se chai cha ya. Ei ayang khe photographer. Kisa tini borok kwbang hwnkhe kha tongthok kumu. Duijon phaimani, phaina kok tongmani phai manlailiya. Aboni bagwi kisisa sad news. Ekdom pura kwtwi. Kha srangkha, bwthai nugwi kha srangkha tai kha. Ekdom kwtwi. Aw. Tani khao tani. Nugo. Reality o naina hwnkhe. Olo hwnkhe se nugo abo. Saturated wngjak. Kuna kuna. Ekdom. Mwkhang nangtwtwi. Ekdom mane tongthotok no. Yang Khowai ni hwnkhe to phai cha phai mankha. Tulasikor bwkhak, Kolabagan bwkhak rokni hwnkhe to kaham no explore khlaikha chini, ani subscriber Ronesh Debbarma bo sahorwi sokpaikha, bo lama no lead khlaikha, hwnkhe chwng dol khe char jon khorok bwrwi se sokpailai sio, tangwi hwnkhe chini yango watwi wai tongkha tini, hwnkhe phaina tongmani soi jon hai rok phaina tongmani. Khoroknwi miss wngwi thangkha. Watwini bagwi nokni ongkhor manthaya hai selejakma hai wngwi sokpailiya ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe phaikha, phaikha, phaikheno mission bo success wngkha iko. Lesi bo bokhorok gana, mwkhang gana o. Kaham no wngkha abo. Mission success. Bek buphangni bwthai chekang wan chekang borok. Map maya ta hwno. Abo sajak khali tongnai tei din chakhe arnai. Chwng to sokpailaikha Tulasikor, Khowai Tulasikor, Kola Bagan, ah jaga o no. Lichu bagan, kola bagan mane Khowai ni borok hwnkhe to saimanai no, chwng to boroni norok saimano. Hwnkhe aswk hachali phaikha lockdown jora o phano. Sana thangkhe restriction to aswk kwrwi, haiphano mask task rok thubui ongkhor khe chao hai da na. Hwnkhe oro to Tulasikor Kola Bagan. Wngkha leuchi bagan no sokphaikha. Kaham no bwthai kwbangma tongkho. Prai no 2 sapta ni bising hwnkhe painani chance tongo. Hwnkhe norok jodi no 2-3 din ni por rogo phano phaikhe to kaham khe ma chanai. Sapta kaisa ni bisingo phaikhe to kaham khe ma chanai, hwnkhe 2 sapta hai rok lai thangkhe obo ma chanani chance kom no, tamni hwnkhe munmani mar wngwi tongkha. Ani background bo nuhur kwna norok. Munmani kheto mar wngwi tongkha, phalwi no tongjago, tai chwng bo paiwi tlangwi chanai. Jaga belai kaham no obo, ekdom buphang bo mahanwi tongo, mahanwi tongwi ko kunu kayawi no khagwi chai tongmani tai ko. Hwnkhe soi soi painai jat hwnkhe to phaidi, paiya jat hwnkhe to hwnjagwi mano hai ta. Painai jat hwnkhe chawi no pai tlang di ta. Paiya jat hwnkhe to chawi paiya jat hwnkhe le hwnjak thotok amtwi hai ma thong ta. Hwnkhe ha tongtwtwi no bo khagwi man horo. Tola bla hase kosok kwrwi. Dolok bang khe teibo tongthok khumo chwng tini. Chwng khorok bwrwi sok paisio. Omo kisa aswk bwkha aram nang phaiya hinwi thangkha. Atwi hai ta. Bwsang thangmani dol tongkha teibo tongthok khumo. Chwng tini kom sok bo kebla. Hwnkhe chwng tini belai kheno hachalni sok paijak. Norok bai nongno phunukna hinwi chwng phaijak oro. Leuchi bagano chini Khowai Tulasikoro. Kola bagan. Kola bagan. Khumulwng kola bagan ya. Khowai kola bagan. Khowai kola bagan. Kola bagan joto bwkhak tongna haima tongo na. Tongo. Thalik bagan. Belai khe kwtwi leuchi. Hai se koita aswk chakhna. 150 ta aswk chakhna. Nini bua soi soi mar no. Bua, twma Colgate bai bua hua se sagra di. Twma to Colgate hua. Phiya onek hachalma 75 kilometer chalo Khumulwng simi. Phiya chwng 10:45 ni simi nokhormani 12:45 o sokphaikha. Prai 2 ghonta kaskasi. Distance. Amswk chalo, chalma bo, tei bagan bo aswk khe torno oro, omono mote hwnkhe komse kom 10 kani amswk kana. Pepsi kawano. Hector na? Hector la kawano. Amswk khe bagan kotorma chabai glak norok phaibo. Bwthai simi nai bangma thangma chanani jora nangna. Khowai. Amswk norok phaidi Khowai. Area rokni hwnkhe teibo kaham hai da na, visit. Obo emne area kaham no, bas Tulasikor ni bazar bisingni hospital. Gana twi phai hwnkhe no sok painai jati no. Tei oro bisi distance le je Tulasikor bazar bai 3 kilometer omswk gana. Hwnkhe norok nai manai bagan kotorma suru leuchi simiya, kasu badam, thaipung, am hai kwbangma tongo. Norok chai mano phai hwnkhe. Norok phadi aswk si. Bongni yang phaikha mane borok phaisukha ta hai sugena. Sopai lai sukha ta. Nong yang mang phai sopai nai nai ta. Taklai. Oh, bong yang tongla. Naithok, naithok. Tamsa bro. Abo le nong yang rokni nungna. Gana gini. Sure khe na. Abo local hai chwng tongbai na. Abo sakhe se saimano. Akon. Sele ya de borok. 2-3 sapta, 2 sapta rok le tongano, hai da na? Aswk rok le tongla khan dara. Sapta kaisa. Sapta kaisa rok le tongo. Sapta kaisa pan tei guarantee kwrwi ta aswk. Mun tongma jora ba. Paikar, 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 kwrai bubak khogwi kwrai thangbaio. Oh. Oh, hwnkhe mane jora rok nang hwnkhe tei 2 din nang pore 2-3 din pore phano aptwi ta. Kintu bisi ler khe sapta laikha mane paikha. Ei abo se, abo se bong kok kwcharmung. Hwnkhe haino hai abono sana muchung ta, norok bo phaidi, Khowai Tulasikar Kola Bagan. Wngko jaga o, lichu bagan biyango hwnwi swngkhe no to sai rohor ano aro sokpai khe Kola Bagan rogo sokpai khe Tulasikar o bo swngkhe to sai rohor ano borok bo sai mano bwla hai da. Hwnkhe amoni bagwi norok aro phadi, phai mano norok no bo invite. Mane free rokni bagwi hinkhe kisa misa tamjani hai ta. Phaikha phaikha kisa misa pai twlang di chai thani amtwi ta. Hinkhe haino se abo to bagan ba lechu rok phalma ba, phaiwi chadi hai phano pai bo twlang mankhe belai kaham ta. Abono straight suja kok ta iko. Free masa o hai se. Phaikha mane paikha hinkhe bo chao jaga bo nai thangkha. Chai bo thangkha, pai bo twlangkha, amtwi rok ta. Hwnkhe borokno assist khlainai norokno. Bongni to mane tamo hwnai, borokno khagwi rohoro. Kahamno behavior rok to kuno aro aswk wngkha kwrwi. Hwnkhe abono phainai rok se kaham khe phaidi. Nwngwi chai rok phaikhe to belai khe chaya abo. Tei abo, chwng to nalaikha, bisi naliya, chakha belai chana bagwi nogo aswk twlangna nangya hai wngwi thangkha ta, borok belai charikha chwngno. Aboni bagwi nogo bo bisi twlang nangliya. Hwnkhe abono, hachalni, praino Bisramganj amtwi hai rokni phaio hwnwi khwnao. Phai phano hachal to emne lockdown, lockdown ni jorao tamo khe phainai norok bo sai mano, kisa safety khe phaidi. Kuno restriction kwrwi abo to. Hai phano, lockdown ni jora ba kisa safe mask rok wngkha rok. Abono ma sata. Amtwi hai rok khe kisa restriction aborok narwgwi phaidi. Tai sana thangkhe to chai nwng phaikhe to abo belai khe chaya abo. Amtwi rok khe ta phaidi. Hwnkhe healthy relation khlai langdi kaham no jaga. Phaiwi wngkudi visit khlai mano. Chwng to sokpaikha Khumulwngni, tini Bisramganj ni rok bo sokpai baikha. Lengkha, lengkha, tini ok bo pungkha. Obo bo. Ano dati sa, nono dati sa. Video call khaiman. Hwnkhe paikha. Paikha chwng tok thangnai, chwng chini manthai chwng thwikha. Je khakma mani chwng thwikha. Nini manthai nwng chai khibkha. Oh. He da, o nokni banta se. Nokni banta. Acha do. Nokni borok charna bagwi tabak wngjak. Oh, hwnkhe pailaikha. Tabuk chwng thanglai sinai. Hwnkhe, chini man, wah. Chini manthai to chwng, chini manthai to chwng chabaikha. Tabuk nokni banta kisa tongo na, phunuk rwsidi ta. Nokni banta kisa yango. Hwnkhe tak thanglai sinai. Phaikha mane chabo chaithani pai bo twlangdi. Hwnkhe tak chwng journey start khlainai, haino hai nogo thangnai. Tini bagwi aswkno wng sitwng hai da jotono no. Hambai. Move your house. Move your house. Move your house. Your house. Move your house. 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 Move your house. Move your house.